Cozyń jowitają szkłyłową cheć. Z książka ma płet pochum, jak korze zweć. Szkulny ci płeć nie mie petac, rechłowac pisac i cietac, wsietko ją młegą. Legadac i z dzejów płel ścichłe płewiadac drangłe. A ciemo? Jo nie wiem. Le co mnie dziwno jo płewim, szkulny num wsietko rozpływiody. Le młewe najnie wykłodo, gwes nie jest zemi nasi. Co on tak dziwłe płelasi? Cozyń jowitają szkłyłową cheć. Nie nazie znauczył, storo to zweć.